Tekülemi arurtem ajak dang, Yisu temeim salem abener, aser Yisu Khrista tenüng nung pelashishia agizüker, asenoki Kibuba külema, pa tenüngsang ken atenba agi, asenoki pa tushidi. Kibuba tushiang, O nenok kotak tsüngreolartem. Pa sentsüwangshi aser tashi tenüngsangang. Temeshi sübutsü sübur Kibuba külemang. Kibubai yangluba anogoji ibai lir. Asenoki pelateptsü, aser iba nung pela alitsü. Tsüngremi pa o ajanga moajang, asenoki ken atendang Tsüngrem temoatsü atentsü ni tatsüka sarasademer. O temeshi Kibuba Tsüngrem, na olutsür, aser na ajungkettsür, aser onoki na asanger. Kechiyong kechisarena ajak Kibuba nai yanglu, aser nai yangluba meimchirtemi oa na asangtsü, aser na tushitsüji Kibuba tetemsülir. O Tsüngrem, tanep külemi longjemer na külema onoki ne tenüngsang ken atendang, nai moajang. Yisu ajanger Tebu Tsüngrem dang sarasademer, ne mulungsang. Amen. Ken züngdangba 24ji asenoki lapokdi, hymn number 24. Na takoksang chuba. Na takoksang chuba, ne tenüngsang tajang, ne ken tena, sentsüwangshi Tebu ajak nung takoksang arung onok madang yimsüsüang. Oiji akümsang, onok anok bener, mepianga, ne nübur moajang, ne o atalokjang, temeshiba nela na aloma. Senep tesang arung, ne kodi agüjang, tang mapang nung, temulung ajak nung nai yimsüsü ama, ne ainünga onok nungi tuma. Asen prongla ka nung, tatem makai na sa, sangdakjanga, pa chuba akümji onok nem nokdakjang, teti tatem makai pa külemti. Ken züngdangba 52ji lapokji, hymn number 52. Ne mulung lemtet tulu. O pa Tsüngrem, ne mulung lemtet tulu, meyipshiba ne dak kecha mali, na memelenshir maneni nai Kenzüngdangba 159, 159. Lenmang nung Khristai ni anir alu kechi meshitsü, taküm meyongba külenir ni kechi atidaktsü, kotak tesünep alutsü, pa dak amanga liti, ni kechi südir süaka, pai tajung dang inyaker. Ni kechi südir süaka, pai tajung dang inyaker. Lenmang nung Khristai ni anir, kü mulung peladaktsür, tatidang mapang nung aochir, takümji agi mesür, anira atendenaka, kü nela tsüraka, saka kü jatang lung nungi tepelatsü pokteter. Saka kü jatang lung nungi tepelatsü pokteter. Lenmang nung Khristai ni anir, pa temeim teperi, tuaki oba lakidang, süzüktsü nangzü ka lir, tamasü pa shikang tener, sangwa limai atudang, iba kü tenjen atentsü, Yisui külen anir. Iba kü tenjen atentsü, Yisui külen anir. Number 189, 189. Tanemi pai ni bushi. Tanemi pai ni bushi, keti temapang nung, pai takobang nung bener kidangi alir ao. Tenyartemi kechi tena kotak menden nung pelatem. Ni bushiba Medenirtem ajak Tsüngremi moajang. Tanü September 1, temeshi amungnü amangbapur kuinaka Tsüngrem külemtsü asoshi arogo. Dimapur Ao Baptist Arogo Dang nung pela agizüker, iba dang külemi Yisu Khrista asen kümtetdakba tenüng nung salem lemsateper. Nüngdaker metet pela tadi. Tanü ya asen arogo nung Associate Pastor Mr. Imtimenba Jamir aniokba sentong lir. Sentep kiaodang asenoki pa tejangjaba nung metettsü, par kibong aser ministry asoshi sarasadem nung yaritsü mepishir. Tanü iba sentong nung atentsü teli Ao Baptist Arogo nungi tenzüker ana, aser ano Mopungjacket Fellowship Dimapur nungi arua tendaki, nenok ajak tapai pela agizüker. Iba dang külemi sentep temer Associate Pastor tasenba kibong, kinungertem, tejaokertem den, tapa Deacon Board, Staff Fellowship ka agitsü, ibaja metetdaktsür. Mrs. Amongla, Associate Pastor Women, Kohima Chang Baptist Church ajanga, Chang Baptist Church Tuensang nung Mother's Call sentong agütsüba nung shilem agidaki, parnok minister asoshi asenoki maneni sarasadem nung bilemteti. 8 September 2024, taruba deobarji, asen arogo Longmen Fellowship nung, Mr. Temjenyanger Chonglimsen, Yimtsüng nungi, asen arogo former deacon ka, Covenant Institute of Theology and Mission, Dimapur founder and principal, pa ordination sentong agitsü lir. Sentong takok asoshi, asenok ajaki sarasadem nung bilemteti. Tang ya tapa nungi preaching team ka Longjang Baptist Arogo semdangtsü asoshi oa lir. Longjang yimtiba nungi Mr. N. Imdasüng Imchen, Associate Pastor, aser Mr. Lanuyanger Pongener, Office Assistant, tapa nung toklang tenzüktaki, anungji par arogo semdangba telongjem akangshitsü asoshi parnok ogo. Parnok aortem, Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, Mr. N. Imdatsüng Imchen, Associate Pastor, Dr. Samuel Longkumer, Deacon, aser lanurtem Miss Senbunaro, Mr. Imli Chuba, Mr. Imli Zulu, Miss Mongchila, Trevor Wapang aser Trevor Edward. Parnok ajak agi tuku wagi lir, parnoki honibar tekülem, devotional aser youth tekülem agitsü. Parnok minister atema asenok ajaki sarasadem nung bilemtettsü mepishir. September ita party amunger atema sarasademtsütsü Mr. Moalong Waling, Associate Pastor in charge Yimsen, pa nem mapang agütsür. Asenok arogobur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. September ita asortem asoshi sarasademtsü Tsüngremi iba maongka agütsü nung kanga Tsüngrem tenüngsanga noktaker. Asenok shinoksa September ita süa lir, noktaker lia sarasademtsü saka menoktakdang ni asenok den Tsüngrem o ka züngdi. Tenüngsang Ken 9, tukong 10 nung agi 12 tashi. Psalms 90 verses 10 to 12. Ozü arishi anogo tenemer metsü, mesüra arishiaka küm lir anasüang. Yongjia parnok arishiji oda timtem aser tejashiang. Kechiaser aji yakta atemer aser onok yima aor. Ne ain adokba tashi aser ne dang tsübutsü tim kotaka, pa takaji ne mit aji shibai metettsü akok. Anungji onoki shisa taka mulungjang ka ngutettsüsa onok arishi anogo azüngtsü sayuang. Iba ya Tsüngrem o lir, Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Ashiba ama September ita asortem koika arua lir, asenok ajak ken yimli bilema nokdaktsü mepishir. Praise the Lord. Praise the Lord. Asenok aika dang arogo, asenok Tsüngrem tsüngdang mokremer, Tsüngrem nung agi temoatsü meshia sarasadema atadang, ni asenok den sarasademdi. Sarasademdi. Ajak madak takoksang, ozü kümtetdakba, Kibuba taküm Tsüngrem, Lipok nungi nai onok meimchir, na mesükba nung yanglur, aser ne tangula onok nem apoktsür, alima ajak ayimsünga, züinang ta nai mela nung, onok meimchirtem ajak ayimsünga prokshir lir. Item jentipurtem dak alaka, tanü nai, ozü Dimapur Ao Baptist Arogo nung aliba züngsem tajungtem moatsüba den külemi, September ita mezüngbuba Deobar nü, onoki September ita asortem asoshi temoatsü meshia sarasademtsü maongka mapang tajung moatsü nung Kibuba taküm Tsüngrem nenem tenüngsang tetushi konang nüngsang ajak agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, yangi ne chirtem ajemalua, na nung agi temoatsü agitsü asoshi, mokremer nokdaka aliba, aser online nung agi koikati ne temoatsü agina sarasadema reprangdaki, onok ajak tenüng nung na nung agi temoatsü meshir, ne narong ozü tsütsüshir, oba nai angang ni ta ne dang mepishir. Onok tangula taküm ka küm 22, mesüra bangla 42 süang, anogo ka ama sütema aor. Saka nai, onok teti tatem maka asoshi yanglu ta onoki angatet nung, item küm 42 süja anogo ka ama sütema aodang, iba anogo ka nung, onok yangi birthday amungurtem ajak nem tangatetba tajung agüjang, nai mulungba ama Kibuba ne taochi ngutettsü, aser ne shisatsü agizüka. O Kibuba, tekümtet tejangja akaba taküm kaka asütsü, tanela ajangzüker kodak ya aoba taküm kaka asütsü, anogo ka ama alidang, iba taochi ajangzüktsü, nai taochi agüjang manu ta ne dang maneni mepishir. Koika timtem bener lir, koika taneptsü agina lir, Kibuba na taneptsür Tsüngremi, ne taneptsüba taka ain süngdoka, nai kongshia anepjang ni ta ne dang mepishir. Koika mangyim nung lir, koika temulungzüba lir, tesünep agüjang ni ta oba ne dang maneni mepishir. Kibuba taküm Tsüngrem, taka mapa nung, tsüne semongtsü nung, kisü shiruru nung, shishi lembaba nung, office mapa nung, aser mapa balala inyaksangshi oli oli ajak nung, ne temoatsü azüka arua lidakjang, yiribongtsü shirang shiwa ajak nungi nai süda kümzükang, aser Kibuba, parnok taküm maneni temoatsüba taküm asütsü, taruba kümja iba kasa temoatsü agitsü, aser ne tenüng asangtsü, ne nüngsentsü wangshidaktsütsü, parnok taküm, aser parnok inyakba wadang ajak nung temoatsü azüka arua südakjang, parnok taküm, arogo asoshi, nüburtem asoshi, kiyong kinarunger asoshi, aser Kibuba, Yimtenem ni asoshi temoatsüba taküm asütsü, ne dang nung agi iba temoatsü tanep ozü Dimapur Ao Baptist Arogo Tenüng nung meshitsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tanep ne dang sarasademba ama, onok nem iba taochi kasa ya, ano taruba mapangja maongka agüjang manu ta Yisu tenüng nung taochi temoatsü tenüngsang agüja sarasademer, Oba nai mulungba ama dang sang. Amen. Tsüngremi moajang, amen tsü mepishir. O Kibuba sangang, kin ajaki, nisung ajaki pa ayima sangang. Kechiyong asen tsütsü pa temeim yimli bilem tulu lir, aser Kibuba tamang katetbaji teti tatem maka lir. Nenoki Kibuba sangang, Kibuba yangluba anogoji ibai lir, asenoki pelateptsü, aser iba nung pela litsü. Tenüngsang ken number 117, Tenüngsang ken number 118 tukong 24. Tsüngremi pa o azünger aser tangashir ajak maneni dang moajang. Tanü anogo ya Dimapur Ao Baptist Arogo asoshi temoatsü anogo lir. Mr. Imtimenba Jamir, Associate Pastor, mapa nung aniokba sentong asoshi ajaki sarasadema dang arogo. Aser tanaba iba sentong nung atentsü atema koi naka iba temeshi kidang ya ita lir, aser online ajanga tendagi, nenok ajak pela kizüker aser maneni nenok ajak den Khrista temeim salem lemsateper. Tongtibangsa asen tenzüker Imtimenba Jamir tenüng nung, kinunger atianutem, yimer yimsangertem, Dimapur Mopungchuket Youth Fellowship, Delhi Ao Baptist Church aser metemertem koi naka arua lir, menden tenüng nung aser Dimapur Ao Baptist tenüng nung maneni lepshia dang pela shishia agizüker ni ta asüba ajia lemsateper. Tanü agitsüba sentong asenok ajak ket nung ali nungji, ni kecha zünga mesayur, saka pa indang biodata koba tanep agitsüba sentong nung tatsüka züluja lir, ibaji dang ni asenok ano tali jangja shitsü asoshi ken zünga sayur. Mr. Imtimenba Jamir ya Mopungchuket yimtsüng nungi Late Reverend Sobutuba Jamir aser Mrs. Pangilemla Aier jabaso lir, pa Master of Theology, Christian Ethics nung agi. Kinungtsü Mrs. Bendangmenla Lemtur, Mopungchuket yimtsüng nungi, la St. Thomas School, Delhi nung tesayur inyaker, tenanem jala ana moaja lir, Miss Senliyim Jamir aser Miss Abenjem Jamir. Pa tenzüka aruba ministry yangi kar züluja lir. Tamasa Mongsenyimti Baptist Arogo nung Youth Director inyak, ajiser külen asen tenzüker, Chuchuyimlang Baptist Arogo nung Youth Director inyak, aser Centre for Dalit Subaltern Studies, New Delhi nung Program Coordinator aser Assistant Director inyak. Asen tenzüker inyaka arubatemji itemji lir, Tsüngremi pa taküm aser kibong maneni dang moajang. Asenok ajak sarasadema dang iba sentong nung ya tentsü, Tsüngremi asenok ajak moajang ta teimla tulu nung asenoki atentsü. Maneni dang asenoki Tsüngrem tenüngsanga telok ken ka osang tajung ken kaket nung ya tentsü, Kotak Chubaji Külemang, ken züngdangba 44. Asen music director bai anir atentsü, lapokra bangla asenok ajak külemi noktaker Tsüngrem tenüngsanga iba ken ya tendi. Kotak Chubaji teti külemang, pa meim indang nüngsang ken tenang, pa ki nungi aliba asen jung, nüngsangba akiba nangri Asenok ajak temulungjang nung sarasadema mena lidang, iba tekülem nung Tsüngrem teyari aser leniba mishia sarasademtsü asoshi, Mrs. Amenla Sangit nem mapang agütsür. Asenok ajak temulungjang nung sarasadema lidang, ni asenok ajak tenüng nung sarasademer. Temeshi ajak takoksang tianglur taküm Tsüngrem Oba. Anogo trok nü ozü alima meimchir taküm pokimdang, kecha aser kibongtem ajak kümzüka, ne temoatsüba nung anir arur külen, tanü tenet nübuba temeshi amung nü alima ajak nung ne chirtemi nenem tenüngsang agütsüba anogo. Tanü yangi ozü arukobura, tuluba nungi shir tilaba tashi, makaba nungi takaba tashi, ne tsüngdang tanela nung ka kümer longjemer Oba onoki nenem tenüngsang agütsür, aser onoki na tushir. Tesüiba itatem, küm tenzüker ita tiabensa jajayonga arogo, aser onoki yamai pa reprangdangdang, atianu tajung aika onok rongnungi pilaogo. Ajisaka onokbo nai taküm arishi agüja, anema lia, ita tukububa nung tanü yangi mezüng anogo, ita tasen nung onok ajurudaktsüba asoshi, onoki ne dang pelar aser ne tenüng asanger. Tanü nungi tenzüker külen ita piyonga jajayonga aodang, kecha aser takümtem ajak ne sentong meteta jajatsü Tsüngremi onok aniangma ta na nungi taoji mishia sarasademer. Temeshi Kibur Tsüngrem, tanü onoki alima reprangdangrabangla, mesüng shimtetba tensa ka nung onok lidaki, kechiaser alima ajaklen rara ki sünger azü tokshiba jenti. Ano külen tzümobongi alima tebur tajung aika raksa, kiojen raksa, saka item dang nungi tali taküm sa taküm samaba onoki angur aser angashir. Aji oda saka Kibuba ozü Naga nunger dak tajung kecha meliaka, tashimait aika bener liaka, item tia tamajung ajak nungi nai tanü tashi onok kümzüka aniaruba asoshia Oba, onoki nenem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Item tatalokbatem mangudang, atangji na onok dangi yakta arur, na arutsü anasa anogo tongogo ni ta onoki temulungjang nung bilemer. Aser yamaji Kibuba Tsüngrem, onok tamangertem shinga mapendangi, Kibuba Tsüngrem tulu tila ajaki pei taküm tanela mi pa reprangshiba mapang ka ser. Ne tsüngdang nentaka Kibuba onoki na bushitsü, nentaka na amangtsü, aser alima nung arishi tatsüka lidang, onok taküm kuli tajung bener Oba, ne dangi arutettsüsa Oba nai onok nem iba taoji agüjang ni ta, onoki ne dang maneni sarasademer. Onokbo yamai taküm tajung nung pelasüta, na tekülemdak ki telung nung mena lir, saka onok rongnung atianu aika iba tekülemi maruteti, shirangiptem balala nung kidang aser hospital nung lir. O taküm Tsüngrem Oba nai parnok nema taneptsü yokang ni, parnoka nai anepjang ni ta Oba onoki mepishitsür. Kibong kar nung tasüba taloker mangyimertem, temulung raksa nüksüma lir ko Kibuba, nai parnok mulungjang nung tesüneptsüba tanela ka nai nokjang. Aser ne temeim teka jagi Kibuba nai parnok nüksai tokjang ni ta onoki parnok asoshi sarasademer. Tanü yangi Kibuba, ozü taba rokoi ne tsüngdang sarasadema yongya taba anogo ka tonga arua, onok nem nai tenzüker tajung ka moatsüba asoshi onok ajak longjemer, onoki nenem tenüngsang aser tetushi agütsür. Tenzüker kibong den külemi, arogo balala nungi onok külemi tanela nung longjemer na külemdang, Tsüngrem na onok tentena liang mano ta onoki ne dang sarasademer. Yangji Kibuba Tsüngrem, sendakba nung sentong yanglua bener aruba menden nungi shir. Shilem magitsüburtem, kija aser lokti balalai, ne dang sarasadema mena lir Kibuba. Ajak prong Laishiba shilem agiba nung na sentsüwangshidaktsütettsüsa, nai parnok ajak taküm shia nai meshitetjang. Ano yangi ozü tenzüker, Kibuba ne tenzüker, ozü sanüker shibai, ne osang abentsü asoshi Kibuba sarasadema mena lir. Pai jembiba ajanga Kibuba yangi mena lir ajak temoatsü angutsü nai semdangba mapang ka südakjang. Mena lirtem ajaki tanela nung aser atangji nung na külemtettsü, Oba nai onok yariang, nai onok moajang. Iba tekülem tang nungi tenzüka ano sentong ajak ka nungi ka kiyonga aodang, Tanela Temeshi tatemba onok ajak madak tena liang manu ta, Kibuba ket nung item mapang ajak bendanga tokja, taoji mishia sarasademer mepishiba ajak madak Kibuba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Kanga dang pelar, tang asenoki temeja ken ka angashitsü, anungji Semnu Fellowship nem mapang agütsür. Kentsü ola aser tetezü tajungi telok ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi nenok ajak maneni dang moajang. Semnu Fellowship ya asen tenzüker Mr. Imtimenba Jamir alitsüba fellowship ji lir. Anungji Tsüngremi nenok ajak maneni dang moajang. Tang asenoki tenla bendenba aser meshitetba mapangji agitsü. Anungji iba jayangtsü asoshi Reverend Wati Kichu, Associate Pastor, pa dang asüngdanger. Tenla ka metetdaktsür, aser ariyongdang kar kinungertemi sen 500 agütsüba pela agizüker. Sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, temoatsütem ajak na nungi, taküm arishi na nungi, alirongsen na nungi, shisatsü na nungi, onok taküm chiyongtsü anogoshia nai moatsür. Ne chirtemi ne temoatsü züngdanga ochi ter shilem, tepela tela, tenüngsang tela, ne teri züngdaki benarur, Kibubai agizüka moajang. Maneni ne chirtemi pei taküm mapang shisatsü tenlatsü, pei mulungjang tenlatsü, ne tekülem kidangi arua lir, Kibubai agizüka moajang. Ne arogo nem moatsüba rongsen agi ne wadang jenti na inyaktettsü, Kibubai maneni item rongsentem Kibubai moajang. Onok teka nung amalidang, Kibuba Tsüngrem ozü tenla agizüka, Kibubai moajangdi süden nung sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Kibuba dang tenladang, asenoki tenüngsanga, pa külema ken ka tendi, Yisu nem langka. Ken züngdangba 160, number 160. ajak shi na asoshi, ni ne jak angudang, kü nela peritsü, tatem matong tashi la ka benti. Asenoki number punguji agidi, kuli agütsüba mapang, number 1 nung, Arogo kuli Dimapur Ao Baptist Church, tanabuba nung tenzüktsü ajaba kuli Mister Imtimenba Jamir, ka ken, ka ken ta agitsü mapang agütsür, Delhi Ao Baptist Church, Delhi. Akümtsüba aliba mendenbuba aser Dimapur Ao Baptist Arogo sanükeri anir Associate Pastors tem aser tanü yangi iba tenlaki nung mena aliba tamangbabur koi kasa lir aser ano online ajanga iba sentep nung atenertem, nenok tsüngdang iba Delhi Ao Baptist Church tenüng nung recommendation ka lemsateptsü pela shishia noktaker, aser tanü asenoki jembiba Anükla Imtimenba Jamir, pa ya ni atema tasen masü, Jorhat nung BD azüngdanga pa kina senior liasü, aser idak nungjagi senshir külen, ano MTh PB College nung zünger, under Senate of Serampore nung, MTh ernem asü nung kena convocation anogo nung ajuruteba, ano iba nüja pelateba kazür senshia liasü, aser küm 11 tejaklen, Dimapur nungi Delhi arogo tenzüktsü asoshi aodang, Delhi nung alirtem aika memetet liasü, ni asoshi tesem tasen, aser arogoburtemji tasen ajurutep, ka ana tejenburtem ajuruba rongnung, ano paji ka liasü ta ano, küm ishika pilar ajuruteper, jokola küm 14 ta arogo nung tenzükdang pa deacon menden nung mena liasü. Ta jangartema küm 11 tashi onok külemi lir, tanü iba recommendation arogo tasen kati talisa Dimapur arogoi alutsü asoshi iba mapang ya agidang, par kibong atema bilemdangbo aser pa ministry nung jenjang temaba ka nung tenzüktsü apusüdang pela bilemtsür, saka ano tanü iba ama ya külemi küm 14 ta lir piladang sasa bilemer temulungjang nung aji mepelateter aser ibaji ni dang masü saka Delhi nung aliba asen Ao arogo nung membertem, aotsü aortem aser anükabangtem ajunga aji iba tanü anogoba ya sasa mepelateti aliba anogo ka lir ta asüba ka shisemer. Pa Delhi toktsür arutsü jembidang, aser pa azüngba indang history jembidang, pa ya sanükba wadang nungbo maliasü, saka pa aliba tesemji Dwarka ta ser lir, iba nungji cell group fellowship ka lapoka lir. Aser Dwarka nung pai sanüker ka mesüaka, pa tajaba aser pa dak aliba sempet amshia, sanüker tajung ka ama pai idakji leadership role agia aru. Aser tang pa Dimapuri aluba ya angashir, Dwarka nung aliba arogoburtem jagibo, ozü pastor ba o alur ta parnok sasa südana ashiba. Ta arogoi tenüngji sama kajiaka unofficially pai sanükba mapaji kanga junga inyakba iba kuli kaji asenoki angur, aser tanü amanger Dimapur arogoi iba official title ji agütsür ano pai tajungba inyaka aotsü. Aser parnok aliba tesem nungjagi sentep kidangi alutsüji kilometer 20 nungi 25 na tsüngda lir. Anungji hopta peyong kinungtsü tenarongla mapa inyakba tanü asenoki biodata nungdo nguogo. Hopta peyong mapa inyaka, ano koshia mapa inyaka litsü, aser Deobar shia kena metitemi one way kilometer 20, 25 tasüji meyipa atudang oaji kilometer 45 tashi sentepki Tsüngrem külemtsü kisüng atema parnoki yamaji ano hopta shia sacrifice aluba kibong ka taji tang oda menungra bilemteter. Aser pa dak aliba sempet tajung aliba agi arogo nüngdak tongtibang adokdang aiben pa nübuji amshiogo tatishitsü agi arogo guideline yanglushitsü asüdanga pa nübu amshitsü. Aser anoang arogo nung full time staff pur bushidanga ano nominating committee mesüra bangla arogo nung tongtibang committeetem nung tenzüktsü nisung bushidanga nominating committee nung pa inoka, pa iba amaji arogoi nüngdaker ta asüdang mulung süa dang pa nübu tajung sempet tajung tenla arogo ta asüba ka bilemteter. Tang mapang kümzüktsü mechi nung yangi Delhi Ao Baptist Church tenüng nung ni tenzüker Wapong Imtimenba atema recommendation ka yamai zünga metetdaktsür. Delhi Ao Baptist Church recommendation, Wapong Imtimenba Jamir ya Delhi Ao Baptist Church nung member tajung ka liasü. Pa sempet tajung ajiteta, arogo nung deacon ka ama tenzüktsü asüngdang, temeim kinungtsü tenati Tsüngremer tajaba angateta, January 27, 2013 nungi deacon kibong ka ama arogo nung tenzüka arogo. Pa Dimapur Ao Baptist arogo nung associate pastor inyaktsü asoshi, Delhi toktsür aotsü lemtetba osang angashia, sasa süda, pa deacon menden nungi August 17, 2024 anogo nung südi agütsü. Pa sempet aser shisatsü tajung ajanga, Delhi Ao Baptist Church küm 11 aser ita 7 tashi tajangzük jenti ngua arogo. Iba kasa tajangzük Dimapur Ao Baptist Arogoa angutsü timla tulu lir. Wapong Imtimenba Jamir aser kinungtsü Watsü Bendangmenla Lemtur ya Khrista akaba nübu kaka lir. Aser ibaji ajanga Delhi nung aliba asen aotsü aortem aika tenati tanela tsütsü ajungshia arogo. Tenarbongla tashi temetet nübu lir, aser tenadak ajemalu tanela aliba ajanga nisung ajak den mependangi jungteba lia arogo. Wapong Imti Jamiri tanur tain ajak den sasa pela jembishiner, aser pa dak terajem shisatsü aliba ajanga lenmang aisü nung arogo aser aor lokti yaria arogo. Iba den pa ya kanga tenendak nübu ka, aser iba yimya tajung abenba ajanga pai mapa nungloktsüba ajak nung takok angur. Item sempet tajungtem bener arogo nung tenzükdang, par mapa Tsüngrem aser nisung tsüngdang tagizüktettsü asütsü ta amanger. Aser iba tamang nung, Delhi Ao Baptist Church ajanga tanü September 1, 2024 anogo nung, Wapong Imtimenba Jamir, Dimapur Ao Baptist Arogo nung Associate Pastor inyaktsü tetemsü ta ajang ajanga recommendation agütsür. Tanü nungi shir sanükba wadang nung nokdakdang, pa aser par kibong asen tianglur Tsüngremi maneni moajangma. Temeim tekülem sentong lenir, akümtsübua aliba arogo ana nung agi sanüker tajungtem, arogo nükmen balala nung toklang tenzüker anir, tenzüker tenzükla tajungtem, Khrista za agi süsemba amangba purtem. Tanü Tsüngremer anogo September 1, 2024. Ni aser ozü kibong, Tsüngrem wadang, Tsüngrem tenzükba wadang nung sanüker ka ama, anioka sarasadema khuret agizükba sentong tulu asen arogoi kü nem maongka agütsü nung tamasa, asen arogo dang kanga dang pelaba metetdaktsür, iba den külemi, ni aser ozü kibongi, asen arogobur ajak dang Yisu Khrista temeim salem, tamasa lemsateper. Tenzüktsü asoshi tajaba kuli. Ni asoshi Tsüngrem tenzüktsü tajaba ketsü aser kübu nung agi mezüng angu. Kübu aser Reverend Sübutuba aser ketsü Mrs. Pangi lemla tena kibong makümdang, chirnur moatsür abela, kibong nung tebur tambusang, Tsüngrem tenzükdaktsütsü ta tena nangzükteper, Tsüngrem den azünga shir, kibong küma tenzükba, ki ka lir onok trok rongnung tebur ni tambusang, Tsüngrem amsü kadak kawa, ozü kibong nung agi ni Tsüngrem tenzüktsü jatet. Ketsü Impur nung, ABDM nung inyaka alidang, ni Impur nung aso. Ni asoba mapang, asen Aor arogotem Bible class agitsü atenshia lia, Mongsen Yimti Baptist arogo ozü kidang anena lia, ni asoji, Yimti sanger mena alidang asoji, Yimti menba jajang, ta Mongsen Yimti arogoi ka tenüng jatsü. Ashiba agi, Deobar nü anepdang, ni aso, asen lenir, aser Reverend Ipen Wati, ordination anogo tenjia. Pa ordination agir, kidangi indang indanga arur, ketsü kübu neti request nung, pai kü taküm Tsüngrem nem bendanga agütsüba. Ibaji tsüraburi kü dang shia liasü. Tenzüktsü asoshi tsüraburi tamasa iba tajabaji tsürabur ajanga aru. Lanua tangar memenep listen nung temulung magütsü, ozü kalen arem nendang nemzütsü jangra aintetji. Kamaika high school azüngba mapang kala tamakok tenji arogo. Iba den külemi tsüraburi kü taküm bendanga agütsübaji, ni kendang interest den clash sa, iba jagi ni talangka timtema asangur küma college ya tashi nunga iba struggle ji ni liasü. Theology azüng ya aotsüji maodang ta liyonga aro ni. 1992 July, sorry, June 14 nü ozü yimdak youth camp ka nung atendang, kü den tejembiba ka liasü. Aser iba nungjiang ni dedicate asüba nungji ni tali idangji angatet. Pa nüji Tsüngrem nem kü taküm bendanga agütsüshiba. Ketsü kübu neti masü, ni nangzüka agizükba anogoji 92 June 15 nung ibaji nangzüker külen. Tsüngrem o azüngi oa CTC nung BTh zünger, Chuchuyimlang Baptist Arogo nung lanurtem teinyaktsü maongka ngua idakji tenzüka lia. Ta züngi ano ken Jorhat nung lua zünger, Mongsen Yimti compound arogo nung lanurtem tensa yaka, ajiser ano tanaben UTC nung ta züngi lushir külen, tang yashi tashi yaka aliba Centre for Dalit Subaltern Studies. Iba ya ecumenical center ka, Catholic aser Protestant külemi senteper asenok arogo nung talisa tamangertem tejendokba kintem, noklang nung, India nung tamangertem, noklang nung neter shilem item kin ya lir. Asenok tenem kin ya, nübu ishika dang asüba agi 20%, 70% ji Dalittem ya. Aji asenok Indian Constitution-i SC ta, Scheduled Caste ta asüba category tem ya dang Christian ya timba lir. Anungji parnok denji Tsüngrem o laishiba ya, tejen lai nung agi tasen lai ajakji, onoki lai ratet, parnok perspective nung agi ibaji küm 12 tashi yaka liasü. Iba dakji alia research balala talisa Supreme Court nung ya asenok Christian metentsü atema onük kenokar odar. Iba nungji kuli bushitsü NCCI, National Council of Churches in India, aser Catholic Bishop Conference of India item jagi research agitsübaji onok center ama nungji agütsüdang onoki grassroot level-i lua iba mala research ji yaka kulitem bendener Supreme Court nung submit sa itemji inyakba ta nungji ni inyaka alibaji tera rasatsütsü atema aji shisema arur. Küm ana asem tejakdang Tsüngremi kinungtsü kena den sarasadema ajanga aser pongmang mangdang ajanga tenzükba wadang tasen kati aotsü na renema lir, na atema yutsü lir ta pongmang nung sarasadem, pongmang nung kü den jembia liasü. Asen arogoi kü nübu akiner ta sarasadema asüngdangdang, Tsüngremi na atema tenzüktsü renemtsü lir ta ashiba iba ya südi ta kübutsü keneti pela shishia ibaji agizük. Asen lima nung arua agi, asen nübur den tenzüktsü asoshi Tsüngremi agütsüba wadang ka ta pela shishia ibaji agizükogo. Tsüma lima küm 22 liogo, kecha mashi, tasen küma ano angazükshitsü arua asünung, asen arogobur ajaki ni aser ozü kibong asoshi maneni sarasadem nung nungitba den shisatsü aser kechi nung nüngdaker item nungji onok asoshi teti sarasadem nung yaria nungdang ni ta iba o jagi kü oa temer tatemsa, tanü ya kü kinungtsü aser jala ana tena mali, küm temer parnok ajak arutsü ta asüba aji onok sarasadema renemtaki, ozü kibongi ano maneni asen arogobur ajak dang temeim salem den iba tenzüksa jaba kuli tatsü agi lemsateper. Tsüngremi asenok ajak moajangma. Arogo kuli tajung asoshi Delhi Ao Baptist Church dang kanga dang pelar. Kuli agütsür Mr. Imkongmeren, Associate Pastor, asen DABA chair lir, aser Signal Fellowship nungi lir. Maneni dang Delhi Ao Baptist Church atema asenoki sarasadem nung bilemteti. Tenzüktsü ajaba kuli tejangja aser tajung lemsatepba ajanga, tesenteper ajak temoatsü ngudaktsü nung kanga dang pelar. Tsüngremi tenzüker taküm aser kibong wadang maneni dang moajang. Number 6 nung ano asenoki temeja ken ka angashitsü, anungji tang DABA ola nem mapang agütsür. Ken tajung asoshi taba ola dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok ajak maneni dang moajang. Asenok den tang mapa nung aniokba sentongji agitsü, aser aji sür külen Tsüngrem o lemsateptsü atema Reverend Aiwati arutsü. Aji masüdang, Tsüngrem o amendaktsü asoshi shimtetba lai. Osang Tajung Mati tapu 4, tekong 19 nungi 22 tashi. The Gospel according to Saint Matthew chapter 4, verses 19 to 22. Mati tapu 4, 19 nungi. Ni yamai azünger, aser pai parnok dang ashi, arung, kü sülen anitakang aser ni nenok nisung apurtem kümdaktsüdi. Idang yongjisa parnoki zütsüktem toktsür Yisu sülen anitak. Ano yangnung jagi oa tangar atianu ana Zebedee jabaso Jakob aser pa tenu Johan, rong ka nung parnok tebu Zebedee den parnoki zütsük yanglushia pai angu. Aser pai parnoka aja, aser idang yongjisa parnoki rong aser pei tebu toktsür pa sülen anidak. Tsüngrem oi asenok ajak maneni dang moajangma, tang asen sanaker nem mapang agütsür. Dimapur Ao Baptist Arogo asoshi, sanaker tajung ka, Tsüngremi moatsüba anogo, kanga dang tepelatsü aser temoatsü anogo ta asenoki züngshir. Aser sanaker tajung ka asen arogo nung aniokba sentong agitsü asoshi, Tsüngrem tenüngsanga yangi pelasüta noktaker. Iba sentong ya yamai sener, ni sanaker tasen Mister Yimtimenba Jamir, pa temeshilang ya arutsü asüngdangtsü aser iba sülenji Laishiba ka azüngtsü, Laishiba ka azünger yangi sanaker dang ni tasüngdangba asem asüngdangtsü. Aser pa ibaji langzür külen ano arogo nunger ajak tenüng nung deacontem kuinaka arua lir, parnok nokdaktsü asüngdangtsü aser parnok dang tasüngdangba ka asüngdanga langzür külen, asenok ajak tenüng nung sanaker tasen asoshi tenüngsang agütsüba, aser Tsüngrem nungi temoatsü mishiba, aser Tsüngremer wandak asoshi bendanga tokja sarasademba iba sarasademji agitsü ta sener. Anungji Mister Yimtimenba Jamir, na yagi kena tutsü asoshi ni mepishir. Ni Laishiba ka yamai azünger, Mezüng Peter tapu 5, tekong 2, 3 aser 4 yamai azünger. Nenok nem nungloktsüba, Tsüngrem ersan telok kechi lir aji mesüang. Kanga masü, saka mulung süa. Tsüngremi mulungba ama mesüra tajangzük asoshi masü. Saka jangrabangra, mesüra nenok dang melaba madakji kibur mekümi. Saka nenok pei sasa telok dangji tatishitsü kümang. Aser kodang sanaker tongtibaji jungkai adoktsü, nenoki rema maoba sentsüwangshi korang angutsü. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga maneni moajang. Natra arung ni yangi. Okay. Ni asen sanaker tasen, pa dang tasüngdangba asem yamai asüngdangtsü aser pai hao ta langzütsü ni mepishir. Mezüngbuba nung, Mister Yimtimenba Jamir, nai Associate Pastor mapa inyaktsü, aser santem mesütsü, Tsüngremi na ajaba tejangja kuli meteta lir südi. Tanabuba tasüngdangba, iba khuret agizüka nüburtem meima tenzüktsü, aser külem tenzükertem den süngbu aputepa amalitepba inyaktsü nangzüker südi. Tasembuba tasüngdangba, sarasadem aser lai bushiba nung mapang teperi agia, santem mesütsü, santem anüktsü, Tsüngremi nungloktsüba apensadakja Khrista aser Khrista arogo tenzüktsü nangzüker asü. Tsüngremi ne nangzükba nung ajemdaker külen ne taküm, ner kibong aser tenzükba maneni ajungketa moajang. Arogo nunger ajak tenüng nung, deacontem dang tasüngdangba ka asüngdangner, anungji deacontem nenok mena aliba tesem nungji ken nokdaktsü ni mepishir. Deacontem dang ya asüngdanger, Khristar arogo yangluloktsü, aser tashi ita kümdaktsütsü asoshi, Mr. Yimtimenba Jamir dak temulung lema, associate pastor mapa inyaktsü asüngdanga nungloktsü nung, tanü nungi Mr. Yimtimenba Jamir, Dimapur Ao Baptist Arogo nung associate pastor ka ama inyaktsü arur. Anungji, nenok tenzükertemi, arogo purtem ajak tenüng nung, pa tenzükba nung ali tashi, süngbu aputepa, timi amshia amalitepba, sarasadem nung aser pa nüngdak ajak nung akok tashi yaritepa alitsü, Tsüngrem aser arogo nunger ajak tsüngdang nangzüker asü. Tsüngremi nenok tenangzükba moajang, deacontem amentsü mepishir. Iba tenangzükbatem ajak shitak ta agizükba teta ayu nung, Mr. Yimtimenba Jamir, Dimapur Ao Baptist Arogo nung associate pastor ka asütsü, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista, aser Tanela Temeshi tenüng nung arogo purtem ajak dang sangdonger. Arogo purtem ajaki pa aser pa tenzükba asoshi sarasadem nung nungitsü mepishir. Kuli agütsürtem, Dr. Sako Yimchen, Deacon, Mr. I. Temjen Jamir, Deacon, Mr. Lalong Yimsung, Deacon, aser Reverend Aiwati, Pastor taba. Aser ibai arogo otsü nung teti asoshi rizünga yutsür. Asenok ajaki temulungjang nung sarasadem atadang, ni sanüker asoshi sarasademer. Temoatsüba takok sangkodaker Tsüngrem, Dimapur Ao Baptist Arogo nung ne santem anüktsü asoshi, nai shimtetba, ne tajaba tejangja angatetba tenzüker tajung ka onok dangi tanü yok nung, Hallelujah ta onoki ne tenüngsanga, ne temoatsü pelashishia Tsüngrem onoki tanü agizüker. Kodaker Tsüngrem, na tenzüktsüba, sanüker mapa inyaktsübaji tematiba tenzükba ta onoki metet. Alima nung dang alir asünung, nai jatetba na tenzükba mapa nung süakasa, alima meimchir ka ama tajangshitsü aika lir. Kodaker Tsüngrem, ne tashi ka melira bangla, ne taochi ka metera bangla, aser Kibuba nai par kibong manira bangla, alima shisatsü, alima tangatetba, alima tashi kecha agibo makokja. Tsüngrem, ne tatemba nai ne sanüker aser par kibong dang tenang mano. Nai ajaba jangja jangja angateta ne dang langzükba, iba asoshi ne temoatsü tenangzükba dang maika lir. Anungji Kibuba par kibongi ibaji jangja jangja ajangshitettsü iba taochi agüjang mano ta sarasademer. Tenzüka aodang, Kibuba tensa tia aika dang ajang ajurutsü. Item ajakji ajurua kasa Kibuba ne tentener ne tashi nung, item ajungaji ajangdang aotettsü tashi balaka nai pa nem agüjang ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem oba, na tajung Tsüngremi, tanü yangi iba arogo nung na tenzüktsü asoshi install asür. Nai mulungba süra bangla, arogo inyaki memelaba küm tembanga dang tenzüktettsü iba tashi balaka agüjang. Aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem oba, tenzükba nung aibelen masü. Ne tsüngdang, Kibuba nai mulungba aser nai ne nükjidong ka yur jatetba ama, ajak apensa inyaktettsü tashi balaka agüjang ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem oba, ne leniba, ne taoji aser, Kibuba na tatemba metenra bangla, Onok meimchir kecha agibo inyaktsü makok asünungji, Tsüngrem nai balaka dang ajungketa amshitsü nai yarang. Pa aruba ajanga, iba Dimapur Aoba Baptist Arogo nung nesen nung aika dang ataloktsü. Aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba ne nükjidong aika nung, ne tenzükeri shilem tajung agia, Kibuba nesen nung tajung aika dang pa ajanga atalokdaktsütsü iba taochi agüjang. Tsüngrem, ne nem tenüngsang agüja. Ne tenzüker tajung iba arogo nung tenzüka aodang na tatemba lia. Kibuba nai nung anitsü asoshi, aser arogo nem iba tenzüker tajung moatsüba asoshi tenüngsang agüja sarasademer, Oba nem mulungsang. Amen. Tsüngremi moajang. Amen. Tsüngremi. Asenok sentep tenzüker joko kendaka jungogo. Saka tanü ya asenok ajak asoshi kanga dang special sentong ka asünungji, aser Tsüngrem o ka aji mangaibo asenok tekülem ya mapenser asünungji, ni tekratiba nung Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü merangtsü, asenok ajak tanela nung temoatsü angutsü sarasadema amensa yongzüker sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne o dangi onok meimer, Kibuba tema tezü tebilemba kecha agia onok ne o tenok tenoka mangatettsüsa nai tenok dangdaktsü. Saka ne o dangi onok meyipdang, nai onok mulungjangki shilapoker, ne o ajanga onok den jembiang. Ni metemsüba taküm tashi mait, saka Kibuba ne o ka koba agütsüogo, ibaji lemsatepdang nai nelar ajungketa amshiang. Ne ket nung dang benaka adokja sarasademer, Oba nem mulungsang. Amen. Asen sentong leniri, tanabuba koba Mati tapu 4 tokong 19 nungi 22 züngogo. Iba lai nungji Yisu Khristai pa nütsüngtem kar shimtetba indang idakji shia angutsü. Yisu Khrista nütsüngtem ya, Yisu Khrista nütsüng makümdang parnok ajak ya profession balala nung lia Yisu Khristai parnok aja. Aser parnok Yisu Khristai ajaba mapang, Yisu Khrista parnok dang ashiba nung, pa nütsüng akümtsü asoshi ajadang to Yisu Khristai parnok dang kü sülen anidakang ta ja. Ibaji shia parnok ajaba asenoki angutsü. Tetezü, Yisu Khristai shimtetba aser kümzükba purtemji followers of Christ, Khrista sülen anidakertem ta asüba tangatetba ka idaki angu. Nütsüngtem ajabaji pa sülen anidaktsü asoshi aja. Aser Tsüngremi asenok kümzükba pa chir ka südaktsübaji, pa sülen anidaktsü asoshi asenok ya kümzük aser aja ta asübaji asenoki angu. Ano Yisu Khrista sülen anidakba, aser pa sülen anidaktsü asoshi ajabaji Tsüngremer nükjidong ka lir. Aser pa sülen anidaker shia asoshi Tsüngremi nükjidong kaka agütsübaji kodang reprangdangdir, to serve Him. Pa tenzüktsü asoshi, pai asenok kümzük, pa tenzüktsü asoshi, pai asenok jatet, pa tenzüktsü asoshi, pai asenok pa chir kaka kümdaktsü ta asübaji Laishiba nung asenoki angutsü. Johan tapu 12, tokong 26 nungji yamai shia lir, kari ni tenzükra pai kü sülen anidakdakjang ta shia angutsü. Khrista sülen anidakba, aser pa tenzükba ana yabo kodanga pilatsü makokaji. Na Khrista sülen anidaker ka süra bangla nai paji tenzüktettsü. Aser na pa tenzüker ka süra bangla naji Khrista sülen anidaker. Anungji iba ana yabo pilatsü makok ta asübaji Laishiba nungjagi asenoki angu. Yisu Khristai pa sülen anidakertem dang tenzüker ta ajaba asenoki angutsü. Yisu Khristai pa sülen anidakertem dangji servant, tenzüker ta ajabaji asenoki kanga dang jangja jangja aji asenoki angur. Anungji shitakba tamanger tajung ka na senera bangla, Shitakba Tsüngremi jatetba tamanger tajung ka ni senera bangla, Tsüngrem dang asenoki tenzüktettsüla ta sür. Kechiaser, naji tenzüktsü asoshi kümzükba taküm ka. Na Tsüngrem chir ka südaktsüba, na tamanger ka südaktsüba, na Christian ka südaktsübaji, Khrista dang tenzüktsü asoshi kümzükba taküm ka lir ta sür. Aser ni tanap tamanger shia ya, takokba tenzüker kaka sütettsü asoshi, to become a successful servant of God. Tsüngrem takok ma nung tenzükba tenzüker kaka asenok asütsü asoshi, asenok teinyaktsü kar indang ni asenok den lemsateper. Mezüngbuba nung, tamanger shia ya, takokba tenzüker ka sütettsü asoshi, we need to develop a servant mentality ta ni dang shiner. Kilir mentality. Ni ya kilir ka danga ta asüba shisatsü. Ibaji asenok dak develop südaktsütsüla, ibaji asenok dak atalokdaktsütsüla ta ni dang shiner. Tetezü ni tama südaktsüba masü. Asen tama südaktsüba masü. Saka pa Tsüngrem tama südaktsüba shisatsü mulungjang asenok dak nungi adokdaktsütsüla. Mati tapu 10 tokong 24 nung ya, nütsüng kaji tesayur dang temaba masü, mesüra alar kaji pei kibur dang temaba masü ta idaki shia lir. Laishiba jagi ashir, asenok yabo nütsüng ka dang, asenok yabo tanidaker ka dang, asenok yabo tiyangluba ka dang. Anungji Khrista shibai asenok kümzük, Tsüngrem shibai asenok yanglu, pa dang asenok tema masü. Pa dang nung asenok temaba masü. Anungji ni tema masü. Saka kibur Khrista, aser tiyanglur Tsüngrem, paji dang tema ta asüba shisatsü asenok dak nungi adokdakja asenok dak alitsüla ta sür. Ni yabo tiyanglur Tsüngrem dang tenzüker kilir ka danga ta asüba angatetba shisatsüji asenok tamang shia dak nungi adokdaktsütsübaji kanga tongtibang. Iba servant mentality, ni ya kilir ka dang ta asübaji kodang asenoki angatetdir, Khrista sülen anidakba nung, aser Khrista dang tenzükba nung, asen jembinütsü jembia, asen inyaknütsü inyakba do malija ta sür. Kodang ni ya kilir ka danga ta südir, kilir ka teinyaktsüji kiburi mulungba inyaktsübaji dang asüngdong. Anungji kodang ni ya kilir ka danga ta ni angatetdir, ni jembinütsü jembiba, ni inyaknütsü inyakba, ni sünütsü asüba, iba do malija ta sür. Saka Tsüngremi kechi agütsür, ibaji dang bushia, iba nungji züngzünga amader, aibelen masü inyaktsübaji dang meranger ta sür. Kilir ta kodang südir, asenoki kilir ta kodang angatetdir, pei takinüba, aser pei tejangraba, aser pei bilemba to tama masü. Saka kibur mulungjia tenzüktsüji dang tongtibangtiba kümdaktsür. Kilir ka asoshi, kibur mulung peladaktsüra bangla aji teperi aji. Anungji tenzükba nung takok anguba tamanger ka asenok asütsü asoshi, tenzükba nung asenok tamanger aser tenzüker takok anguba taküm ka asenok asütsü asoshi, kilir ta angatetbaji kanga dang tongtibanga ta sür. Anungji Tsüngrem toklang tenzükertem asang, mesüra bangla Tsüngremi kümzükba tamangertem shia asang, asenok ajak ya tenzüker kaka asenokji, takok anguba tenzüker kaka asenok asütsü asoshi, ni ya kilir ka dang ako ta asüba tangatetbaji asenok dak lidaktsütsüla ta sür. Tanabuba nung, takok anguba tenzüker ka sütettsü asoshi, Tsüngrem sülen anidaktsü asoshi bendanga agütsütetba taküm ka asenok asütsüla. Asenok ajak ya langka mesüra nisung kar sülen anidaktar ji. Na? Consciously and subconsciously asenok aji langka sülen anidaktar ko asenok ajak ya. Kari metemer advice sülen anidaker. Mesüra bangla karibo experttem shisatsü bushia, iba sülenji anidaker. Aser karibo ano kanga heroes, parnok dak rangloker külen item sülendo anidaker. Kari sobaliba tesayuba balala dang ibaji rangloker külen iba sülenji anidaker. Kari kinungtsü mesüra kinungboi anishiba sülen anidaker. Na? Asenok ajak ya langka ka sülensa anidaktarji. Saka tamanger ka asoshibo, asenok tamangertem asoshibo kanga simple rule ka lir aser ibaji Tsüngrem sülen anidaktsüla. Kechiaser Tsüngremi na jatetba, na kümzükbaji, to follow him. Pa sülen anidaktsü asoshi kümzükba aser jatetba. Anungji asenok tamangertem asoshi asenok teinyaktsü kanga simple kaji Tsüngrem sülen anidaktsüla ta asür. Sa Tsüngrem sülen anidakbaji koma asenoki anidaker? Do what he says ta ni dangi shiner. Tsüngremi ashibaji inyak. Aiben asenoki Tsüngremi mulungba inyaktsü melena, nisunger advice yang tongtibangba kümdaktsür külen tenzükdang, aiben tamakok tendaktsür. Tsüngremi tejangja asenok nem agütsüba kar sür nung, ibaji inyakba nung inconveniences to asenoki makinüdang, mesüra bangla meimchir shisatsü kar benoktsür külen ibaji tajungba ama bilemdang, asenoki aiben Tsüngremer tenzükba nung tamakok tendaktsüba ajangshir. Tsüngrem den jajaba, aser Tsüngrem sülen anidakba nung, Tsüngremi ashiba ama meinyakra bangla, na takoker, tenzüker, Tsüngrem tenzüker ka kodanga makümtettsü. Tsüngremi melaba, Tsüngremi ashiba dangji tashi anga nungdang, Tsüngrem tenzükba wadang nungjibo takok angutsü aji. Ni bilemba inyakba nung takok angubaji, Tsüngremi bilemba masü asütsü akok. Yob tapu 1 tekong 22 nung ashir, saka nenok pei sasa külakokja lir, o tangashir dang mekümi teinyaker kümang ta shia lir. Tsüngrem sülen anidakbaji, Tsüngrem dang tashi angabaji lir aji. Tsüngrem o angashiba, Tsüngrem o metetba, Tsüngrem o jembibaji, taküm nung inyakba jagi dang, Tsüngrem sülen anidaker aser takokba tenzüker ka asenok kümdaktsür ta. Anungji asenok kechi inyakdi inyakang. Taküm nung tamanger ka ama asenok liba lirudang inyak sangshidang, mesüra bangla tenzükba balala nung asenok inyakdang, Laishiba Tsüngrem o kechi ashir, iba nungji amater, alitsüba, inyaktsüba, chiajemtsüba, aser tenzüktsüba, ibaji kanga tongtibang. Tsüngrem chir ka ama, takok anguba Tsüngrem tenzüker ka asütsü asoshi, asen pei shisatsü nung masü, saka Tsüngremer takinüba, aser Tsüngrem o tesayuba ama inyaka, pa sülen anidakba takümji asenok asütsüla ta sür. Tasembuba nung, ni kara kara dang aotsü. Tasembuba nung, takok anguba tenzüker ka sütettsü asoshi, forget about your limitations ta ni dangi shiner. Aji o balaka amai nenoki bilemtsü akok. Nai mesütettsübatemji, aser ne tashi maitbatemji amadokang ta ni dangi shiner. Ni ya meinyaktettsü, na? Aja meinyaktettsü, na? Kü dak iba sempetji mali, tangar ama ni yamaji aji tonga motettsü ta ne limitation dakji ranglokra bangla, Tsüngremi na mamshitsü. Ne limitation ji Tsüngrem nem agütsür külen, asenok meimchir dangji tashi maiti asenok ajak dak lir. Nai ajakbo meinyaktettsü aji. Anungji kü tashi mait dakji dang ni ranglokra bangla iba jagi ni süta yutsü. Anungji asen limitation ji Tsüngrem nem agütsür. Tsüngrem tashi dak ranglor külen, na, I can do all, asenok Tsüngrem tebu ni ajak inyaktsü akok ta Laishiba nung shia lir. Anungji iba Tsüngrem tashi dak rangloker külen, Tsüngrem tashi denjibo ni ajak akoktsü ta asübaji tasü ita tenzükra bangla, nai takok angutsü. Ne tashi mait dakji dang rangloka lira bangla, iba jagibo na tesüleni dang atsür alutsü ta sür. The Purpose Driven Life kaket zülusang Rick Warren, pai yamai shia lir. God uses imperfect people ta shia lir. Tsüngremi mapensaba nüburtemji amshira ta sür. Pai ashibaji, Abraham kanga dang tambur liasü. Ano Jakob toa tsübua aliba taküm ka liasü. Aser Leah toa tebur tajung masü asü. Aser Yosep toa teti nungeri kanga dang sensatsüba taküm. Mosa temeli mekiki. Gideon kanga dang sensaker liasü. Rahab to nüktabangdatsür liasü. David dak tebilemtsü aika liasü. Yeremia ainger toa jashia dang aliba taküm ka liasü. Yona toa memulungba kanga dang reluctant nisung ka liasü. Naomi amitsü ka dang liasü. Peter to kanga dang shisatsü tetoktok, Martai kanga dang tsübua liasü, Zakaia ajaki sembaba taküm, aser Toma dak tamang makatetba, aser Paul kodang reprangdangdir health kanga dang tamajung, aser Timothy to tasü maitba taküm liasü. Ano ibala mesükba, mapensaba Tsüngrem tenzükertem aika dang Laishiba nung asenoki angutsü. Saka Tsüngremi parnok ajakji pa tenzükba nung ajungketa amshi. Nai ne tashi maiba asoshi excuses yanglubaji anenrabangla. Ni ya mesütettsü, kü dang ya mali nung koda, iba excuses yanglubaji anenrabangla, Tsüngremi na aji amshitsü. Tsüngremi na ajungketsü, na yaritsü aji. Philippi tapu 4 tekong 13 nung, Khrista shibai ni tashi idaktsür, pa dak ni ajak inyaktsü akok. Pauli kanga dang tenzükba nung Tsüngrem tashi ajangshiba kuli idak agütsür. Khrista shibai ni tashi idaktsür, pa dak ni ajak inyaktsü akok. Asen tashi maibatemji toktsür külen, Khrista dak asenoki jenokra, nai ajak akoktsü ta sür. Nai tangar ama junga meinyaktsü südi ta tsübua meinyaki alitsü akok, saka junga meinyaktet tashi atatsü menüngdaker ja asenok. Tila ka dang saka sa, tajung inyakba jagi, na? Tajungji tila ka dang asütsü akok saka nai ibaji inyakba jagi, ne tanela tashi idaktsür, ibaji kina tintet tamanger ka kümdaktsür, aser iba tila ka dang saka sa nai tajung inyakbaji, tangar temeshiba dangi iba jagi ania tangar ajangzükdaktsür. Anungji, ne limitation jagi, na Tsüngrem tenzükba nung menokdangdaktsütsüla. Kechiaser tashi maitertemjia Tsüngremi pa tenzüktsü asoshi amshi. Pezübuba nung, takok anguba tenzüker ka asütsü asoshi, we need to be a team player. Tangar den külemi inyaktetba tenzüker asenok asütsüla ta sür. S.I. McMillan-i pa kaket None of This Thesis, iba nungji pai yamai shia lir. Ayir jano ka college azüngtsü asoshi lai form ka fill up asü. Aser iba form fill up asüba mapang nungji tasüngdangba liasü. Aser iba tasüngdangbaji, Are you a leader? Na tanishir ka asü ta asüngdanga liasü. Anungji lai ochi shia dang iba tasüngdangbaji no ta zülur külen form to submit asü. Aser oda joko nibo magizüktsü alija ta bilema liasü ta sür. Mapang tatsüka lir külen college nungjagi osang ka la dangi aru. Aser pa dangi osang arubaji, Dear applicant, taküm asoshi college nung leaders 1452 tasen agizükogo. Aser item leaders tem follower asütsü asoshi na agizüker ta zülua liasü. Lenirji kanga dang tongtibang. Aser lenirji kanga dang nüngdak. Saka ano, we need leaders who are able to follow others. Tanidaker sütetba lenirja kanga dang tongtibang aji. Asenok ajak ya Tsüngremi shimtetba tenzükertem. Asenok ajak ya lenir kaka. Saka tangar leniba kübok anidaktetba taküm kaji asenok asütsüba ja kanga dang tongtibang ta sür. Asenok ajak ya Tsüngrem tenzükertem lir saka ano asenok ya anidaktsü akokba tenzüker aji asütsüla. Kechiaser tangar leniba sülen anidaktet nungdang naji team player ka sütettsü. Tangar lenisüba sülen aji manidaktetra bangla niji team player ka kodanga masütsü. Aser we are not a leader. Asenokji aji leader ka masü aji. Tanishir aser tenzüker tajung ka kodanga mesütettsü. Lokti koba nung südir sang, takok anguba tenzüker ka na sünera bangla, you need to be a team player. Na ne kecha kibo, nai bilema nai angatetba kecha jagibo tila ka dang inyaktettsü. Saka külem tenzükertem den, külemi shisa lemsatepba tekam teper inyaktsüba ji asenoki mulungra bangla, kibong nung asütsü akok. Mesüra bangla na tenzükba tesem balala nung asütsü akok. Arogo nung asütsü akok, yimten balala nung asütsü akok, koba nung tenzüker. Na team player ka süra bangla, idakji nai takok ngua tenzüktettsü. Anungji kibong nung, lokti nung, aser arogo nung tangar züngsem den longjema yaritepba, teka amteper külen tenzüktepba, iba jakla aser ibaji asenok dak litera bangla takok anguba tenzüker ka asenok sütettsü ta sür. Tatemsa pungububa nung, Tsüngrem chir ka ama, takok anguba Tsüngrem tenzüker ka sütettsü asoshi, we need to turn our job into a ministry ta ni dagi shina. Asenok inyakba mapa aser tesembaji, Tsüngrem tenzükdak tesem aser mapa ka kümdaktsütsüla ta ni dagi shina. Na koba ama profession nung litir liang, idakji Tsüngrem tenzüktsü maongka teti lir. Ni otsü ka, tatsü ka yamai shidi. Linda Clara, la ya babysitter ka liasü. Aser lai aiben, la iba mapa jagi satisfy masür ji. Anungji lai aiben, Tsüngrem dang ni asoshibo tajungba mapa ka maka nü ta, aji la jenjang asoshi temulung masü, lai Tsüngrem dang aiben sarasadema asü. Saka kenü, tanur tebu ka, par jala, iba center nungjagi agizüktsü asoshi arudang, tebu jagi la dang yamai ashiasü. Nai kü jala, Cassie, la dang sarasademtsü sayu. Tangbo onok chiyongdang teti lai moaja sarasademer asenok temoatsü angur. Kinungtsü kena ta tang nungibo sentep ka nung atentsü bilemdar ta shiasü. Tamanger saka sentepi moya liba akoaji. Idangji Lindai, iba job nung Tsüngremi la amshiba, aser lai Tsüngrem tenzükba jenjang idangji angateta asü. Aser iba sülenjibo pa agidangbo na kechi inyaker ta asüdang, babysitter ka ta shitsüba to nema madangi liasü. Saka iba sülenjibo tangari la dang, na kechi inyaker ta asüngdang, lai nema tangdanga dang, I just babysit for the Lord. Ni Kibuba asoshi, tanurtem anepalur, ta nema tangdanga dang, lai shia, lai la job ji Tsüngrem tenzükba tesem ka kümdaktsüteta ta sü. Süra na koba mapa nung lir ta na. Ne mapaji tangar ajangzükdaktsütsüba, tangar ajungshiba, tangar yanglutsüba, tangar yariba mapa küma nai yanglutetra bangla, ibaji Tsüngrem tenzükba tesemji asütsü. Na housewife ka dang asütsü akok. Nai kibong kidang sübaji kanga dang tongtibang. Anungji na kibong kidang sübaji, ne ministry nai südaktsütsüla. Ne housewife job nungji, kibong züngsemtemji shi taküm nung, tanela taküm nung, ajak nung ajangzükdaktsütettsüsa, nai ibaji yanglutetra bangla, ministry tulutiba nung ibaji asütsü. Alima nung, lenir tajungtibajia, mesüra bangla alima nung nisung tamajungtiba alima raksasangjia, kibong nungjagi adoker. Anungji, ne housewife baji, ministry ka ama nai küma yanglutetra bangla, takok anguba Tsüngrem tenzükerji asütsü. Mesüra bangla na office ka nung inyaker asütsü akok, ne mapa nungji tangara, koika yaria ajangzükdaktsür. Koika ajung mesüdaktsür, aji kanga dang tongtibang. Asen tenzükba mapaji tangar yariba, tangar ajangzükdaktsüba, ajungshiba ministry ka küma, asenoki aji yanglutettsüla. Tangar taküm yangludaktsüba, tangar dang tatishitsü tajung sayutetba tesem ka ibaji sütetra bangla, ibaji kanga dang tongtibang aji. Na koba jenjang nung litir liakasa, na lidak tesemji, tenzükba tesem ka kümdaktsütetra bangla, naji takok anguba tenzüker ka sütettsü. Temeim adianu, Tsüngremi na tamanger ka südaktsüba, aser Tsüngremi na kümzükba nükjidong tongtibangtibaji, Tsüngrem tenzüktsü asoshi kümzük. Anungji asenok ajak ya, Tsüngrem tenzükertem lir aji. Tanü toklang tenzükertem asen arogo nung aika lir. Tanü toklang tenzüker tasen ka asenoki install asür. Tsüngrem tenzükertemji item ya dang masü. Saka item denji ano asenok tamangertem ajak ya Tsüngrem tenzüker kaka lir. Tsüngrem chir ka ama, takok anguba tenzüker ka sütettsü asoshi, asenok teinyaktsü aika rongnungi, ni tanep yangi point pungu lemsatepok. Takokba Tsüngrem tenzüker ka asütsü asoshi, asenok dak clear mentality. Kibur ta masüdaktsüba, iba shisatsüji asenok dak atalokdaktsütsüla. Ano Tsüngrem sülen anidakba nung, bendanga agüja anidaktetba, Tsüngrem tenzükba nung, Tsüngrem sülen bendanga agüja anidaktetba, shisatsü asenok dang nung ya adokdaktsütsüla. Aser ne tashi maitem ama adoktsüla. Tsüngrem tashi taidak rangloker, iba tashi nungji inyaktsüla. Aser pezübuba nung asenokji külemi teka amteper inyaker, team player kaka asenok asütsüla. Aser asen inyakba mapa aser tesemji Tsüngrem tenzükdak ka kümla asenoki yanglutettsüla. Tamanger ka ama asenoki Tsüngrem tenzükba nung item ya bendenloka inyaktetba ajanga takok anguba tenzüker kaka sütettsü Tsüngremi moajang ta sarasadema iba o ajanga lemsateper. Tsüngremi tangashirtem ajak maneni moajang. Tsüngrem temeshi o nung ajemdaker, takok anguba Tsüngrem tenzüker kaka akümtsü asoshi, telok nem lenmang aika sayuba atema sanaker dang kanga dang pelar. Tsüngremi ne taküm aser wadang maneni dang moajang, aser Tsüngrem chirtem asenok ajak Kibubai moajang ta sarasadema asenoki liyonga odi ta ayongzüker. Iba sentong renema asenoki tatem ken ka tentsü, Chubar tenzükba mapa nung, künzüngdangba 284. Lapokra bangla music director ya anir külen asenok ajak külemi noktaker iba ken ya tendi. Chubar tenzükba mapa nung ni pelar, ni pelar, o kanga pelar, kecha nung angu motetba tepela, Kibubar tenzükba nung, Kibubar tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir Kibubar tenzükba nung. Chubar tenzükba mapa nung ni pelar, ni pelar, o kanga pelar, anepo aküm ajanga tener, Kibubar tenzükba nung, Kibubar tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir Kibubar tenzükba nung. Chubar tenzükba mapa nung ni pelar, ni pelar, o kanga pelar, baleni pa ketak ni azü item, Kibubar tenzükba nung, Kibubar tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir Kibubar tenzükba nung. Chubar tenzükba mapa nung ni pelar, ni pelar, o kanga pelar, ni akaba ajak pa nem agütsür, Kibubar tenzükba nung, Kibubar tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir Kibubar tenzükba nung. Asenok ajak temulungjang nung sarasadema mena lidang, tatem sarasadema agitsü asoshi Mister Imtimetba Jamir pa dang asüngdanger. Sarasademdi. Tematiba kodaker taoji Tsüngrem, ozü arogo pur, amangba pur ajaki, Sarasadema yongya taba sentong ka, Kibuba nai takok nung lenaniogo, onoki ne nem tenüngsang agütsür. Tangazükba tulu nung, Kibuba ne den longjemer, onok alima dangi meyipa aor. Hopta peyonga, onok ajak pei pei wadang balala nung inyaktsü, aser onok taküm pokimba züin balala nung noktakdang, Kibur Tsüngrem ne taochi onok nisung shia nung dena liang, ne taochi nung onok lenanitsü onok taküm mapang sempet ajak ne nem bendanga yuja asüngdanga sarasademer, nai koda mulunger imaji dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang.